Yang geutanyoe muliakan Imam Syik Keumasjidan kebanggaan geutanyoe nyoe. Yang kita hormati lagi kita muliakan segenap para pimpinan, para pengurus, panitia pembangunan masjid, juga kemakmuran masjid. Yang kami hormati lagi kami muliakan segenap para guru-guru kami, para alim ulama, pimpinan pesantren, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai pengajian nyang na di tempat nyang mulia nyoe. Nyang geutanyoe hormati lagi geutanyoe muliakan, dan kita akan selalu mendoakan terhadap beliau, yaitu Abu Rohani geutanyoe bersama, Abu di Kota Krueng, dan segenap keluarga besar Darul Munawwarah, dan kepada mandum abu-abu tanyoe, gurée-gurée geutanyoe nyang na di Kecamatan Bandar Dua nyoe dan juga nyang na di Kabupaten Pidie Jaya. Selanjutnya, yang kamoe hormati lagi geutanyoe muliakan kepada mandum hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah salat Aidil Adha yang dirahmati Allah. Istimewa kepada aneuk-aneuk kamoe, para ahli keluarganya semuanya, yaitu tamu undangan, tamu kehormatan nyang na pada uroe nyang barakah nyoe, yaitu aneuk yatim piatu, sebagaimana nyang ka lheueh neusampaikan bunoe oleh ureuëng syik geutanyoe. Geutanyoe berharap dan pribadi lôn juga berharap pernah membuat sesuatu bersikap yang tak sopan dengan aturan Allah. Kalau kita tak mampu pada hari ini untuk melangkah ke tanah suci, menziarahi Rasulullah, Rasulullah ada anaknya di sini. Na aneuk Rasulullah, artinya ada makhluk-makhluk agung, manusia-manusia luhur, insan mulia, intan permata, ayeum mata Rasulullah. Nabi neuakui, "Ainama takunul yatim, fa inni abi." Di mana pun para yatim berada, maka akulah bapaknya. Itu kata Rasulullah. Maka lôn berharap nibak uroe nyoe kepada kaum mak dan kaum ayah, mandum ureuëng beriman nyang ka berhadir dalam masjid nyang mulia nyoe. Meunyoe neuteujeuet peulikot aneuk yatim uroe nyoe, musoe droeneuh uroe nyoe bak Rasulullah. Nyoe kon lôn ancam. Ka payah tapeutrang-peutrang. Maken siuroe takalon, maken gura laju-laju sikap geutanyoe deungon atoran Allah. Jangankan untuk memarahi mereka, salah bahasa deungon aneuk yatim nyan, Allah Taala neuancam dalam Al-Qur'an, "Pengkhianatlah dikau. Ara'aital lazi yukadzibu biddin, pengkhianat gata," neupeugah lé Allah. Muhammad, kenalkah dirimu siapa sebenarnya yang mengkhianati Islam? Tahukah kamu siapakah manusia yang ingin Islam ini hancur? Dan apakah engkau tahu, wahai Muhammad, kenalkah dikau manusia-manusia yang merusak akhlak Islam, yang tak ingin Islam ini hidup aman dan tentram? Artinya, aturan dalam Islam tidak akan pernah berjalan sesuai dengan kemauan. Na tateusoe Muhammad pengkhianat dalam Islam? Nyang keujeuet huru-hara rata sagoe kareuna hana ridha lôn Muhammad. Hana, ya Rasulullah. Neupeuturi bak kamoe, ya Rasulullah. Neupeuturi, ya Allah, bak lôn. Soe ureuëng nyan? Allah Taala neumulai peujeulaih peungkhianat Islam, para peunipu dalam Islam, manusia-manusia nyang bersembunyi di belakang bendera Islam, peugah droe Islam ngat seulamat hareuta, ipeugah droe Islam ngat bék ru darah, ipeugah droe di Islam, seolah-olah dia itu benar-benar cinta terhadap Islam. Cukup. Kaseb. Nyoe dubnoe cobaan geujok lé Allah, meunyoe hana sadar, berarti ka habéh. Nikmat nyang paling nikmat di antara nikmat dalam dunia nyoe adalah melihat Ka'bah Baitullah bagi manusia yang telah diberi kemampuan dan kemudahan oleh Allah. Kelezatan, kesenangan yang paling mulia di antara yang mulia dalam dunia nyoe, yaitu menziarahi kuburan Rasulullah. Tapi ka 2 thon, han seb lom. Kon siuroe, ku 2 thon. Allah telah melarang kita untuk menziarahi Ka'bah-Nya. Allah ka neularang geutanyoe, ka geutham geutanyoe deungon cara droe Allah untuk bék trok geutanyoe taziarah Rasulullah dan tajak ziarah para sahabat Rasulullah yang telah duluan menciptakan aturan yang sangat diridai oleh Allah. Bala teungku nyoe. Peue nyang nan, nan nih. Putra nyang keujadian, keujadian nih. Peue nyang peunyakét, peunyakét ih. Tapi gara-gara até terlalu brat sakét, akhirnya Allah Taala menjawab, inilah di antara balasan Allah kepada manusia-manusia yang mengkhianati agama Allah. Soe teuma pengkhianatnya? Beutaakui teungku, tanyoe pribadi juga pengkhianat. Lôn pribadi uroe nyoe, lôn akui di hadapan ureuëng droeneuh, pada uroe Idul Adha nyoe, saya juga bukan manusia yang terbaik di antara ureuëng droeneuh. Walaupun uroe nyoe lôn dong di ateueh nyoe, ini adalah permintaan daripada panitia, juga kehendak Allah untuk lôn dong di hadapan ureuëng droeneuh. Bukan dalam artian saya manusia terbaik yang pernah ada nibak uroe nyoe dalam minét nyoe di hadapan ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang na di sinoe. Gohlom sanggob geutanyoe uroe nyoe menjadikan diri, membuktikan kita bukan pengkhianat dengan aturan Allah. Padahai sah Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah." Ho taneuk thèe keumiet dub nan geukheun. Wahai manusia nyang gata telah gata akui gata beriman, lôn peuingat gata meunyoe nyoe meuiman geupeugah lé Allah. La takhunu 'alallah. Bék kakhianat agama lôn, neupeugah lé Allah. Bék kakhianat lôn. Wala 'ala Rasulillah. Bék kakhianat Nabi lôn. Wala 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Sampai kapan kamu akan mengkhianati amanah yang telah Aku pundakkan kepadamu, kata Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahudduna 'ala ta'amil miskin. Mungkin dan lebih mengenai hari raya Aidil Adha dengan memuliakan yatim dan fakir miskin. Artinya dengan cara berinfak, memberi sedekah. Dan yang sangat dianjurkan adalah berkurban. Geuyue ro darah sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Soe geutanyoe uroe nyoe, droe teupaléng tusoe antara tanyoe deungon Allah. Meunyoe taneuk pakék pakaian nunggu, uroe malam meunyoe modern geutanyoe masih taputa filem. Tetapi pakaian iman adakah ada? Meunyoe pakaian pembalut badan, leubeh-leubeh bak beungoh uroe raya, cit na. Cit na pakaian ala kadarnya, hana nyang barô, na nyang tuha. Tapi pakaian iman pakiban? Tanyoe tapeugah droe, "Amantu billah," lôn meuiman ngon Allah, lôn meuiman deungon Rasulullah. Bak uroe nyoe ci buktikan, nyoe uroe nyoe geuyue lom, sabab kon siuroe peumeuri droe bak Allah Taala. Saban uroe, saban malam, hana minét nyang bisa ditinggalkan untuk bermunajat menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Aneuk yatim di sampéng rumoh tanyoe na deuk ih. Aneuk yatim nyang na lam gampông tanyoe baroe na sie meumeugang ih. Aneuk yatim nyang na i likot moh tanyoe, beungoh nyoe na bajée uroe raya ih. Na anggô. Oh, hom hana lôn teupeu, peungkhianat geutanyoe. Jadi hana peue tapeu-ureueng-ureueng droe bak Allah, malaikat geuteusoe teungku geutanyoe. Ini karena terlalu banyak pertanyaan daripada malaikat, akhirnya Allah menjawab. Jai that teungku nikmat geucok lé Allah. Keupeue péng uroe nyoe 4 miliar? Keupeue péng geutanyoe uroe nyoe miliaran? U Tanoh Suci peureulée péng 30 juta han trok lé tajak. Man sampai pajan? Pajan-pajan nyan bak keuheundak Allah. Uroe nyoe barô meupép-pép teuh. Nyoe watée taneuk jak u haji ka hanjeuet tajak. Oh, watée baroe jih na ureueng pakat jak, ka tapeugah yum tiket haji lhée boh keubeue. Oh, watée uroe nyoe ka hana lé yum péng. Bahkan si meupéng tan lé. Karena geutanyoe uroe nyoe terlalu serakah cara berpikir. Ka brat. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Yang mengkhianati agama Allah adalah manusia-manusia yang membiarkan para fakir miskin hidupnya terlunta-lunta. Itanyoe rumoh geudong meugah. Taéh ateueh spring bed. Ureueng gasien bèk ilée tapeugah na sipré, meubong rumoh geukanhan tan. Nyang bèk neupeugah hana. Sama-sama tameukalon-kalon. Sama-sama tameungieng-ngieng. Sama-sama lé geutanyoe tateupeue ata nyan secara nyata. Bahkan di mana-mana orang miskin hari ini hidup dalam keadaan menderita. Cukup bahaya. Maka nyoe uroe nyoe uroe raya Aidil Adha. Hari kembali Allah Taala menerima dengan selebar-lebarnya. Allah Taala neubuka pintoe nibak uroe nyoe. Pintoe rahmat, pintoe maghfirah, pintoe ridha Allah. Nyoe mulai beuklam sampai dengan minét nyoe, bahkan sampai peuet uroe kemudian, uroe tasyrik, dari uroe nyoe hingga uroe tasyrik nyang lhée. Seulama peuet uroe, uroe nyoe phon, ikeue nyoe lhée uroe, Allah Taala mantong neuteurimong peungorbanan geutanyoe di sisi Allah. Andai kata na péng teumeulhée juta, neujak mita syedara meutuwah, aneuk-aneuk kaméng sineuk nyang sah keu keureubeuen, meunyoe memang hana saho roh untuk tabagi keupada bandum aneuk yatim, neulakée izin, neubagi sebagaimana na dalam aturan. Neuhôi aneuk yatim, neuhôi fakir miskin. Neupeumeri tumpok keupada ureuëng nyan kaméng nyang droeneuh sie rumoh. Meunyoe uroe nyoe gohlom na, dang neumita singoh. Singoh meuseu neuneuk sie, taneuk mé u meulasah, u masjid tanggong. Taneuk jok meusaboh gampông han sép. Neujak kalon aneuk yatim, ma aneuk yatim, ureuëng-ureuëng gasien, neupeumilek ata nyan, kareuna kadang hana ngon geutagun. Neulakée izin bak ureuëng nyan keu geujok pulang bak droeneuh siat nyang po keureubeuen. Neutagun, óh lheueh nyan neubagi sama rata. Sabab sie keureubeuen geuyue bagi sie meuntah, kon sie nyang ka masak. Beda deungon akikah. Meunyoe taneuk meutem-tem, maka ilôn, óh watée ureuëng syiek tanyoe, para peungurus masjid nyang mulia nyoe, neujak keudeh u Jeunieb padub malam nyang ka u likot, untuk neujak peupasti peue jadeh lôn langkah ataupun han. Cuma lôn peugah, Meunyoe ék sehat neubri lé Allah, kareuna cit dalam keuadaan kureueng sehat, insya Allah lôn langkah. Cuma na syarat. Peue syarat, Abiya? Lôn nyang hana yatim hana kujak. Barangkasoe jeuet undang. Barangkasoe jeuet yue jak lôn, beu-18 neuk bintang bak tala hai hana kujak. Nyan lôn peugah bak panitia. Hana masalah, Abiya, tamita. Padum droe lôn nè? Padum droe peureulèe droeneuh? Man saboh keucamatan Ulèe Glé. Umah tareumpok peusapat, ubé na dalam keumukiman. Kan ureueng nyoe na geuseumayang seumeujid droe geuh. Nyang seumbahyang u seumeujid keudè, padum boh gampông. Insya Allah Taala geutanyoe mampu, ureueng Ulèe Glé nyoe kon ureueng kriet. Ureueng Ulèe Glé kon ureueng gasien. Tanyoe ureueng kaya lôn peugah. Meunyoe neutem mé aneuk miet nyoe masjid, insya Allah lôn jak. Meunyoe teukeudi hana péng untuk neupasoe lam amplop, keu tameu'ah desya ngon aneuk manyak nyoe tamumat jaroe, neubi thèe bak lôn, hana peue kumé péng jih nyoe. Sabab kadang ureueng Bandar Dua ka papa. Oh, hana payah Abiya nyan, bèk na peumalèe-malèe kamoe. Oh, ka bèrèh lôn. Insya Allah, meunyoe teukeudi ata nyan na beusakét lôn, lôn eu. Teukeudi lôn diopname, impus lôn mé, lôn that ateueh mimbar. Insya Allah, nyan ka lôn peusahom. Nyang bèk neupeugah nyoe neupeugah jih, nyan keuhidupan bak lôn. Keuhidupan pribadi lôn nyang teungoh lôn jalani uroe nyoe. Peue teuma aneuk yatim ngon ureueng gasien nyan Abiya nyang brat that peumasalah. Lôn peugah kon keu droeneuh beuh, keu droe lôn. Meunyoe sama muphom, alhamdulillah. Andai kata hana sama juga hana masalah. Karena geutanyoe na misi maséng-maséng. Tanyoe na tujuan udép maséng-maséng. Cuman karena uroe nyoe ureueng droeneuh neuundang lôn, neusetujui untuk lôn dong inoe, maka dengan semestinya ataupun sejalur dengan undangan nyoe, ureueng droeneuh peuizin keu lôn peugah ala kadar peue atra nyang na dalam pikeran lôn. Neuyak hôi lôn, artinya neuneuk pakèk pikeran lôn. Meunyoe teukeudi neuhôi lôn neuyak pakèk pikeran droeneuh, hana payah. Sidroe ku pikeran droe ku hana kutuho mé lé. Ku kuyak tamah ngon pikeran bangai droeneuh. Man bangai mari ya biya. Kadang, tameudoa dari uroe nyoe beujareueng. Sama dengan ureueng droeneuh neuhôi lôn, meunoe, geutanyoe tuka-tuka pikeran. Masalah hal nyang tanyoe lakukan uroe nyoe, nyoe peureulèe lôn peutrang, nyoe bèk sép 'an uroe raya nyoe. Bèk treuk uroe raya nyoe tok santunan yatim saban na geujak Abi Haji Niem. Meunyoe kuteupeue uroe raya ikeue nyoe hana, pat nyang kudong meunyoe panyang umu ku kusurak. Na payang-payang aneuk yatim droeneuh. Kumupèp-pèp pat nyang kudong. He, peue keuh uroe raya, khutubah Jumat. Meunyoe na ureueng pakat-pakat santunan yatim kupeugah, insya Allah Taala lôn teurimong acara santunan yatim. Tapi bèk lagèe awak keudè Ulèe Glé beuh. Nyan leubeh baik tuléh bak Serambi. Nyan tuléh bak Serambi mungkin lalang jurông han trok, tapi lôn rata jurông kutamong kupeugah. Pakon man ata nyan Nabi, ya? Lôn peugah ayat sikrek bèk le that. Meunyoe salah muphom, lôn lakèe meu'ah. Andai kata na tapakat-pakat tuka pikeran, that treuk, insya Allah. Di antara bayangan keumuliaan aneuk yatim, neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, le that ayat teungku dalam Al-Quran, Allah neubicarakan yatim dan fakir miskin. Puluhan ayat. Antara laén, berarti ureueng gasien ngon aneuk yatim makhluk nyang mulia di sisi Allah. Karena Allah Taala nyang bi. Hana teungku manusia dalam dunia nyoe. Óh watèe gobnyan dalam kandongan geujak peusan droe geuh bak Allah, "Ya Allah, lôn ngon neupeulahé u donya beudalam keuadaan yatim." Lé ureueng gasien hana pat geu-order, "Ya Allah, lôn watèe trok u donya beugasien." Hana teungku permintaan nyan. Tetapi ini pilihan Allah, keuheundak Allah, takdir Allah. Karena udép dalam dunia nyoe na amar ma'ruf nahi mungkar. Udép dalam dunia nyoe seulalu na pasangan, na kaya, na gasien. Ureuëng gasien geuneuk peutamong dalam syeuruga lé Allah deungon cara mereka bersabar. Lé geutanyoe ureuëng kaya nyang na udeb mudah dalam dunia nyoe, Allah geuneuk peutamong syeuruga geutanyoe deungon jalan bersyukur. Antara laén Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nyang keujeuet, meuhi meumaksa bacut. Meuhi meumaksa. Putra nyang meumaksa, ata lôn peugah bunoe, meunyo hana aneuk yatim, hana kujak. Pakon? "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ketahuilah, yakinilah. Neupeulikot uroe nyoe hana masalah. Artinya geutanyoe hana mau tahu. Tanyoe hana peureulée teupeue. Bahkan até tapakat ureuëng untuk pakat bantuan yatim geujaweueb. Kon han tabantu. Meunyo ka neubantu, neubantu meusigoe. Ilôn yatim piatu. Padahai umu geuh karab yatim gob, tuco-tuco geuh karab yatim. Nyan bahasa ulok-ulok. Nyan teutap pakat ureuëng. Teutapi uroe nyoe ka na perubahan. Seiring deungon musibah-musibah nyang geujok lé Allah, uroe nyoe karab meuhi teurasa peue atra nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe. Akan Aku tanyakan, kata Allah, "Yas'alunaka," akan ditanyakan padamu, wahai orang yang beriman. "Yas'alunaka," lôn tanyong bak gata. Até geukheun gata lam Quran kon lôn tok. Mandum. Keuh khitab nyan. Ateueh nama ureuëng beriman, inong dan agam, uroe kiamat ada pertanyaan. Persiapkanlah jawaban supaya kita tidak mengecewakan pada hari kiamat. Akan Aku tanyakan padamu, wahai orang yang beriman, anil yatama wal masakin. Apa yang telah engkau perbuat terhadap aneuk yatim nyang na dalam dunia? Dan kiban sikap gata deungon ureuëng fakir miskin nyang na dalam lingkaran udeb gata? Nyoe pertanyaan khusus nyoe. Jadi, teungoh uroe kiamat, lheueh geupareksa iman tanyoe lé Allah, geupareksa Islam, geupareksa aturan-aturan nyang ka lheueh geujok lé Allah, di antara pertanyaan inti pada hari kiamat, padum boh lé pertanyaan uroe kiamat? Lam Quran na ayat 6666 boh ayat. Paleng kureueng nyang keudub nan pertanyaan, kiban tajaweueb. Nyang keuh geupeugah uroe kiamat treb-treb that lheueh teuk. Sidroe-droe geutanyoe 6000 boh leubeh pertanyaan. Kiban taneuk jaweueb ata nyan, sedangkan meutateupeue tan. Geutanyoe tazalimi diri sendiri. Maka meunyoe uroe nyoe tanyoe taneuk meutem-tem, kon keu gob ngon keudroe teuh. Tapeutimang aneuk yatim, berarti tapeuglah droe keudroe. Tasayang keu ureuëng gasien, berarti geutanyoe tasayang keupada pribadi geutanyoe. Geutanyong singoh lé Allah, kiban ka peulaku aneuk yatim hamba Lôn? Na Lôn titip bak gata na aneuk yatim. Na Lôn keubah aneuk yatim dalam rumoh gata. Na Lôn keubah aneuk yatim dalam gampông gata. Bagaimana sikapmu terhadap mereka? Dan na Lôn keubah ureuëng gasien dalam kehidupan gata. Kiban gata peutimang ureuëng gasien dan fakir miskin nyang na dalam gampông nyan? Nyoe singoh geutanyong, peue atra tajaweueb. Nyang keu jih lôn pribadi lôn, bak lôn geutanyong cit lé Allah. Makanya lôn peugah, lôn jak, tapi beuna aneuk yatim. Bèk trok 'oh watèe trok lôn keunoe, ilôn nyoe keu pribadi lôn, lôn jak keunoe. Singoh uroe kiamat nyoe ka geutuléh lé Allah Taala, ka geutuléh lé malaikat. Bunoe jeuem poh 7 lewat siminét, lôn ék moto, lôn jak keunoe. Lewat 11 minét, poh 7 lewat 11 minét. Nyan dari reuncana kon, dari lôn peugah-peugah kon, dari beuklam Allah Taala ka geutuléh malaikat, peue atra lôn peugah. Ngon peue lôn jak, soe-soe jak, ka lheueh geutuléh. Dan 'oh watèe ka trok keunoe, geutanyoe ka berkumpul. Dan 'oh watèe na perkumpulan, na beurita lom dalam Al-Quran. Hana buet nyang na dalam donya nyoe nyang hana dalam Al-Quran. Nyang ka jeuet tameututoe teungku bèk meukeulheueh. Meunyo hana muphom taiem mantong. Kan sering ureuëng peugah-peugah, bèk neukait-kait masalah donya deungon masalah Al-Quran. Nyoe tanyoe teungoh tapeubuet donya, nyoe teungoh tamita péng, bèk na mé-mé ayat keunoe. Nyoe teungoh tameupolitik, bék na hu-hu Al-Quran keunoe. Hai Teungku, neujaga tutoe neuh, bék teuthét lidah até maté teuh. Le that ureuëng nyang teuthot lidah até meuninggai, artinya hana seulamat iman. Kareuna Allah Taala sayang hana geupeuleumah dikeue aneuëk cucoe teuh. Bék hadeueb that manyét nyan, teutapi akan beurlanjut siksaan nyan watée trok dalam alam barzakh. Allah Taala neupeugah nyoe tanyoe meusapat lam meuseujid nyoe meuribée ureuëng inong agam. Jai that geutanyoe uroe nyoe dalam masjid. Na hayeue geutanyoe. Meuteuka keudeh tangieng trok ureuëng keudeh u luwa, trok ureuëng keudeh bak trah radeh. Hayeue that seumayang uroe raya geutanyoe kali nyoe. Gét that jai ureuëng hana meupat deuek. Payah dong i luwa ateueh-ateueh tanoh dum. Hayeue bak geutanyoe, bak Allah gohlom teuntée. Barô meuteuntée hayeue bak Allah, Allah Taala neubri thée dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah, au ma'rufin, au islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasanu'tihi ajran 'azima." Jelas kan? Neupeugah lé Allah Taala, "Yum gata bak lôn, kon bak ramé gata," geupeugah lé Allah. Yum gata bak lôn, neupeugah lé Allah, "Peukumpulan nyang gata peugét dalam donya lôn, kon bak ramé ureuëng." Nyoe geutanyoe teungoh meukampanye-kampanye nyoe. Teungoh kampanye akhirat. Nyoe tanyoe teungoh takampanye keu peurjalanan teuh ukeue. Meuribée ureuëng uroe nyoe, hayeue that. Soe hayeue? Peu kheueh hayeue panitia masjid ataupun beureukat masjid, hayeue tapeugah masjid geutanyoe jai-jai that ureuëng, nyan bak geutanyoe. Ataupun hayeue nyan bak lôn. Gét that jai ureuëng deungoe haba droe uroe nyoe, hana hayeue. Barô hayeue pat. "La khaira fi katsirin min najwahum." Tidak ada kebaikan apapun, kata Allah, di saat kalian bertemu membicarakan sesuatu, di saat kalian berkumpul membicarakan sesuatu, merencanakan sesuatu, adakah di situ ada nilai kebaikan, kata Allah? Gohlom teuntée. Barô na nilai kebaikan bak Allah, "Illa man amara bisadaqah." Watée ka meusapat-sapat lagée nyoe ka ramé teuh, barô gét bak Allah, na ureuëng di antara geutanyoe, beurangkasoe jeuet, nyang beudôh cok céléng peuduek ikeue geutanyoe untuk meubagi-bagi péng ala kadar. Nyoe lagée ijak céléng bunoe kon. Nyoe ka gét. Pakon gét? Kana dalam Al-Quran, "Illa man amara bisadaqah." Na ureuëng nyang pangkat geutanyoe untuk peuguruek dompet, cok asoe dompet, jok keupada nyang geuyue lé Allah. Saboh. Dan nyang tanyoe meusapat ureuëng uroe nyoe. Nyoe lôn peugah keu program nyang teungoh taneuk peugét ata nyoe, nyoe phon sabab beungoh uroe raya, kon phon ideh lam gampông. Tasantôn di masjid. Pakon santôn di masjid? Han tareumpok tanyoe seutôt aneuëk yatim. Nyang keujeuet meunyoe pakat meutuka-tuka pikeran, pikeran nyang na bak lôn dan nyang ka lôn kalon ilôn walaupun droe lôn aneuëk manyak, Rasulullah geupeusan bak geutanyoe, "Jangan pernah luput dirimu untuk mengusap kepala yatim yang ada di sekitaran hidupmu." Pajan, leubeh-leubeh bak beungoh uroe raya, geuyue cok ala kadar seudeukah ubé nyang mampu geutanyoe. Tawoe geutanyoe inoe i rumoh, tawoe geutanyoe i meuseujid, tawoe u gampông, tawoe u rumoh maséng-maséng, trok u gampông ka iteubiet aneuëk yatim. Iwoe jih ka teungoh geutanyoe. Hana meurumpok. Makanya nyoe ilôn lôn pakat bagi peungalaman ngon droeneuh untuk taamalkan perbuatan nyang mulia, amara bisadaqah, tameuripée-ripée péng. Na ureuëng pakat, na panitia. Tapeuteurtib ju keudeh ata nyoe, na beureukat geujok lé Allah. Na gaséh sayang nyang akan geubri lé Rasulillah. Artinya Nabi teungoh akan geujak jemput secara khusus orang yang sayang terhadap anak yatim dalam dunia. Hakaza fil jannah. Han lôn tamong dalam syurga, geupeugah lé Rasulullah, meunyoe gata gohlom lôn kalon dalam syurga. Meunyoe gata han tajeuet jak tutoe siratal mustaqim, tajak dua teuh, geupeugah lé Rasulullah, lôn peungon gata. Dubna jaminan Nabi. Hana bangga di tanyoe dubna. Tidak akan pernah ada rasa bangga bagi manusia-manusia munafik. Hana pernah menganggap berita nyoe penting. Bagi ureuëng yang tak begitu percaya dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah dan Rasul-Nya. Awwaluddin ma'rifatullah. Dari sinoe keuh Teungku wajéb jak beuet. Geuyue jak beuet kan sampai jeuet. Sampai pajan tajak beuet? Sampai meunteng. Pakon meunan? Na ayat lom, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Jak beuet salah saboh buet ibadat, jak beuet. Hana pijoh beuet keucuali maté. Han lheueh teudeungoe, kareuna memang hana geupeulheueh geutanyoe lé Allah, geupeulheueh tanyoe lam donya lé Allah, bék lagée leumo lheueh lam blang, geutanyoe tariwang keudroe teutawoe keudeh bak Allah Taala. Makanya, Nabi neukheun, ureuëng nyang sayang keu aneuk yatim, nyang sayang keu ureuëng gasien, dua teuteumong dalam syeuruga, neupeugah Nabi. Man ék tuléh Rasulullah. Ék geupeungeut geutanyoe lé Nabi? Han. Pakon? Di antara makhluk nyang mulia dalam dunia nyoe dan teristimewa bagi adik-adik kamoe, aneuk-aneuk kamoe nyang yatim-yatim, bék weueh gata nyan. Yatim itu bukan penghinaan. Aneuk yatim, ureuëng gasien, nyan kon keuhinaan geubri lé Allah. Ketahuilah oleh kalian semuanya, wahai mak-mak nyang na aneuk yatim sajan, yatim itu adalah sifat khusus nyang geujok lé Allah Taala kepada Rasulullah. Tanyoe aneuk yatim ka sama hi teuh deungon Nabi rot keuhidupan. Peue teuma nyang susah that? Dan geutanyoe bék takalon aneuk yatim nyoe siblah mata. Uroe nyoe jih yatim. 30 thon ukeue. 40 tahun kemudian, mungken geutanyoe meunyoe panyang umu ka tuha, ka utok uyok teuh. Uroe nyoe jih aneuk yatim, hana soe ngieng meusiblah mata. 40 thon ukeue, soe keuneuk peugah bék, jih jeuet keu bupati Pidie Jaya, soe keuneuk peugah bék. Na tathèe nyan, "Tuzillu man tasya' wa tu'izzu man tasya'." Lôn pribadi juga yatim. Lôn hana lôn bayang uroe nyoe. Watée lôn beuet i Kuta Krueng jameun, thon 92. Watée lôn jak keunoe keudée Ulée Glé bak uroe Jumat, lôn kalon masjid, lôn kalon mimbar até seumayang-seumayang inoe dalam masjid. Hana teubayang lôn keu lôn rumpok dong ikeue ureuëng droeneuh uroe nyoe. Watée nyan lôn mantong na ayah lôn. Dan uroe nyoe nyang dong ikeue ureuëng droeneuh, aneuk yatim. Nyoe nyang dong ikeue ureuëng droeneuh nyoe, aneuk yatim, walaupun usia lôn uroe nyoe ka tuha. Hai peue tuha, ka 40 umu teuh. Teutapi watée nyan lôn kon aneuk yatim, uroe nyoe lôn yatim. Nyoe lakée meu'ah, kon angkuh, kon takabur. Artinya, jangan salah kita menilai hamba-hamba Allah nyang geuneuk jok lé Allah Taala beurangkasoe jeuet. Mulia dan hina. Tuzillu man tasya' wa tu'izzu man tasya'. Nyan ata nyan hak Allah. Kepada para-para yatim, mak-mak aneuk yatim, semangatlah. Karena Nabi sikalon neupeugah, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu, wa su'ul buyut buyutun fihil yatim yasu'uhu." Rumoh nyang paleng gét dalam dunia nyoe adalah rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim, dan ureuëng po rumoh, ureuëng nyang duek dalam rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Itu rumah terindah di mata Rasulullah. Gohlom teuntée teungku. Meunyoe mantong na Rasulullah, cit gohlom, kon gohlom teuntée, hana gak jak, nyan hana peureulée. Nabi hana geujak seutôt rumoh ureuëng kaya. Kareuna droe geuh Nabi kaya deungon jaminan Allah. Nabi hana geujak seupok, hana geujak seutôt rumoh pimpinan daerah. Pakon? Kareuna Nabi panglima, pimpinan tertinggi nyang langsung geulantik lé Allah. Peubuet geuh rumoh nyan. Tapi Rasulullah tidak akan pernah melepaskan pandangan kasih sayangnya kepada rumoh aneuk yatim dan fakir miskin. Rumoh paleng gét, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureuëng nyang tinggai dalam rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Kiban cara peumulia aneuk yatim, teumasok uroe nyoe. Walaupun nyang tabi tanyoe ala kadar. Kon péng uroe nyoe nilai jih, kon materi uroe nyoe nilai jih, tapi peduli teungku nyang berharga. Geuyue geusuek ulée aneuk yatim uroe nyoe kareuna peurintah Rasulullah. Makanya tapakat mé aneuk yatim u masjid, paling tidak tanyoe ka leupah, ka leupah saboh tugaih. Bak beungoh uroe raya geuyue geusuek ulée aneuk yatim, nang keujeuet hana lôn bi woe ilée. Pakon, meunyoe droeneuh neupeugah neukarat, neujak woe, neujak bak kubu mak neuh, mak droeneuh hana that geupeureulée lom droeneuh trok keudeh. Na amalan keubaikan nyoe pat nyang raya panyang. Geusuek ulée aneuk yatim, salam aneuk yatim, tacôm ulée aneuk yatim, nyan pahala geujok lé Allah, geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah, geupeuamphon desya ma ngon yah geutanyoe di alam barzakh. Nyang ka jeuet bèk na awak. Meunyoe neupeugah gabuek neujak bak kubu, meunyoe mantong na ma teugeukheun, hai gam, kaduek lé inai seumeujid siat. Laén pih tan kajok kon kameu'ah aju keudeh ngat na keu lôn bacut. Meunan teungku deuh tadeungoe, meunyoe bit deuh tadeungoe nyang neupeugah lé ureuëng nyang ka meuninggai. Mé gabuek-gabuek. Peue teuma ka gabuek that tabeudôh tawoe rumoh. Panitia keureubeuen keunoe. Ka ureuëng jak preh keureubeuen gob that treuk. Meunyoe na pih. Taturi keu ureuëng boh bandeng meujamé-jamé teuthat teuma di ulée glé nyoe. Asai ka duek lam seumeujid ka tien teumeuet, ka teng teut, ka pura-pura ngieng jeuem, neupike kuat treun. Treb-treb sigoe kudang inoe. Hana kuat treun, meunyoe beuheun woe ci beudôh ngon taeu sigoe. Ngat meuri ci woe. Artinya, syedara meutuwah, meunyoe dum noe ramé tabiet abéh tamah mandum. Meunyoe ka lheueh abéh bèk tawoe. Bah leuho-leuho keudeh. Pakon teuma, meunyoe duek lam seumeujid gabuek. Meunyoe teukeudi taduek bak simpang peuet, tajak balot rukok ôn bak jeumue jaga, nyan hana gabuek. Bak babah tamong syeuruga engku, lam seumeujid. Asai ka taduek lam seumeujid ka liya punggong deh. Nyoe gura, ka brat meukorona keudeh. Nyoe kon lé korona pura-pura, ka meuilanya deh. Hana aman lé geutanyoe beribadah kepada Allah. Maka kepada mak dan ayah, bèk yo-yo neuh bak neupeutimang aneuk yatim. Ilôn juga na sidroe dua ipai dayah. Lôn kalon hana gabuek teungku, walaupun ap-eup meujan-jan, nyan sama dengan geutanyoe manusia biasa. Tapi takungieng aneuk miet nyan dudoe, aman lagèe biasa. Meunyoe ukoran lôn, dub nan ureuëng tu, hangeup deuh. Ti hana cara, tapi 'oh watèe geubri cara lé Allah Taala, hana meurusan pi ngon lôn. Rumoh paleng brok nyang geujok lé Allah Taala dalam donya nyoe, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureuëng po rumoh han geutem peumulia aneuk yatim, artinya tadeuet-deuet, tapeuhina jih, takalon deungon siblah mata. Khairud dar darun fihil yatim yukrimuhu wa ahluha yukrimuhu. Wa su'ud dar darun fihil yatim wa ahluha yasu'uhum, neupeugah Nabi. Gampông paleng gét, karyah paleng gét adalah karyah nyang na aneuk yatim, nyang na ureuëng gasien. Ureuëng gampông, artinya tanyoe nyang tinggai dalam gampông nyang na aneuk yatim, fakir miskin, tapeumulia aneuk yatim. Nyan gampông nyan na rahmat geujok lé Allah. Nyang keujeuet, cuba tameubagi-bagi baju-baju sapo. Gampông paleng brok, meunyoe na Nabi han geujak keunan lam gampông nyan, salah-salah teugeupeuprang lé Rasulullah. Pakon? Pengkhianat. Kon geuprang langsong kadang, ataupun geujak bri teguran lé Nabi. Gampông paleng brok dalam donya nyoe, gampông nyang na aneuk yatim dan fakir miskin. Ureuëng gampông han geutem peumulia aneuk yatim dan fakir miskin. Hana santunan keu awaknyan. Nyan cukôp brok gampông. Walaupun ramé tokoh, walaupun ramé ureuëng hayeue-hayeue, hayeue bak droe teuh. I Malik Maut gohlom lahé teuh ka geudanda teuh. Mungkar Nangkir ka geupeusimban pajan trok sigam nyan, keuneuk bupah sigoe inoe lam kubu. Hana hayeue engku. Maka tamulai daripada uroe nyoe. Tamulai dari uroe nyoe phon tacok beureukat. Mulai uroe raya Aidil Adha deungon uroe nyang mulia nyoe. Nyoe ka tamulai bèk lé neukeubah. Walaupun seala kadarnya, walaupun kon 100 ribèe, 50 ribèe, 10 ribèe teungku jeuet tajok. Sabab aneuk yatim jih kon nilai péng nyang ikalon, bi péng nyang ingieng. Teutamah salam, tasalam meunreuk. Lheueh geujok bingkisan lé panitia, seala kadarnya, nyoe keupada mak-mak aneuk yatim, keuluwarga aneuk yatim, bèk neupeugah haba sapeue. Kadang di, kadang le, kadang meunoe, kadang meudeh. Bèk tapeugah ata nyan. Artinya, syukurilah apa yang diberikan oleh Allah. Tateurimong mantong. Lagèe tapeugah bunoe, jangan lihat angka materinya, tapi lihatlah rasa peduli antar sesama. Nyoe keu ukeue treuk beuramé engku. Bah keudeh pakon teuma. Ha, tajok ju beujai-jai. Tameu'ah ju baju-baju sapo. Nyoe teuneuk treuk. Aneuk yatim nyang na dalam gampông, nyang meukaleueng ngon droeneuh, bèk neupeusoh jaroe syedara meutuwah. Salam beugöt, geusuek ulèe, dari likot geuyue geusuk keunoe ukeue. Meunyoe aneuk meutui, dari keue u likot. Nyang meunan geuyue dalam agama. Meunan nyang ka lheueh neupeulaku lé Rasulullah baroe jih. Seumoga nyang tanyoe peulaku uroe nyoe na teungku jawaban singoh uroe kiamat bacut. Watée geutanyong lé Allah Taala singoh uroe kiamat, kiban kacok sikap keu aneuk yatim nyang na dalam nanggroe? Ya Allah, na kamoe peulaku, ya Allah, ubé mampu kamoe. Artinya nyoe uroe nyoe seujarah bagi geutanyoe. Teukeudi meuninggai siat treuk. Peurtanyaan, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin," ka lheueh uroe nyoe. Walaupun hana tajok seudeukah, meu'ah desya deungon awaknyan. Itu kan keuhormatan bagi awaknyan, Teungku. Keuhormatan bagi geutanyoe. Teumasok jaroe nyang gét, teumasok anggota tuboh nyang beureukat geubri lé Allah. Geutanyoe roh tameu'ah deungon alim ulama, roh tameu'ah deungon ma ngon yah teuh. Göt tameu'ah, roh tameu'ah ngon fakir miskin. Hana hina fakir miskin bak jaroe geutanyoe. Dan teumasok anggota nyang mulia, jaroe geutanyoe, Teungku, sempat beusalaman, tagusok, ta-usap ulée aneuk yatim deungon peunoh gaséh sayang. Meunyoe na ureuëng teuh meurumpok ngon aneuk yatim geupeulikot han roh geumeu'ah, hana roh lé jaroe droe nibak. Ka jeuet na sama. Le that teusayang. Han tajeuet mat ulée aneuk yatim, sabab aneuk yatim hana minyeuk ôk, hana peue-peue, Teungku. Bék neumat. Ngat geukoh jaroe teuh lam kubu. Nyoe lôn peugah nyoe kon lôn peuulok-ulok, kon lôn pansie-pansie haba beuh. Nyoe buet nyoe ka treb that gadôh. Raja Iskandar Muda dalam sejarah bersumpah, tanyoe nyoe bangsa mulia, dasar nek-nek tanyoe mulia. Iskandar Muda bersumpah di hadapan para punggawa-punggawa istana, "Demi Allah, meunyoe di nanggroe Aceh Darussalam neureumpok lé ureuëng droen aneuk yatim nyang hana makanan, neuteumé lé ureuëng droen ureuëng gasien nyang hana meuasap dapu, neukirém seulebaran keunoe u istana. Hana payah neujak intat, neukirém mantong. Meunyoe biet na aneuk yatim nyang deuk-deuk droe, ureuëng gasien nyang meuteung bayeung dalam donya nyoe, dalam nanggroe pimpinan lôn, neubri thée bak lôn rumoh teuh, aneuk yatim teuh, kon lôn jak intat breueh. Uroe trok beurita na aneuk yatim deuk lam nanggroe, uroe trok beurita na ureuëng gasien hana soe pakoe, lôn kutreun bak raja, neuduek droe mantong, kareuna lôn han siab kutamong nuraka. Peue sabab? Kareuna han ék lôn jaga titipan Rasulullah, amanah Allah, dan titipan Nabi Muhammad." Iskandar Muda meunan geupeugah, Teungku. Han jeuet. Han jeuet peudeuk-peudeuk aneuk yatim, han jeuet peuhina aneuk yatim. Neubloe bajée barô keu aneuk droeneuh, aneuk yatim na rhom bloe, nyoe lôn peuingat. Meunyoe seumpat aneuk yatim bak beungoh nyoe ikalon bajée aneuk droeneuh nyang lagak, ibeudôh iwoe bak mak ijak peugah, "Mak, ilôn meunyoe hana neubloe lagée bajée si jih, hana kujak lé sikula." Iklik jih, iklik mai. Naudzubillah min dzalik, bék lé lôn sambông. Tameudoa beugeupeuamphon tanyoe lé Allah. Le that masalah. Uroe nyoe barô droe na neubloe sipatu keu aneuk neuh. Nyang na-na bloe meuseu. Na neubloe silop meulampu. Aneuk miet yak, aneuk yatim yak peugah bak mak. Nyang bahwa na aneuk miet lam gampông, aneuk geutanyoe, na sipatu meulampu. Ijih hana. Bék ilée tapeugah keuneuk bloe nyan, barô sie mak meugang hana geubloe. Nang keujeuet seudeh that aneuk yatim, meunyoe lam gampông hana keureubeuen. Lé mak aneuk yatim geupeucan-peucan, geupreh bak keureubeuen kareuna hana ngon bloe barô. Bak beungoh nyoe teungku hana keureubeuen, singoh juga hana keureubeuen. Alangkah menderitanya mereka. Iklik aneuk yatim, rhot ie mata teuh tanoh. Setetes air mata mereka tidak akan pernah tertukarkan dengan satu tumpukan air mata daripada manusia yang tak memperhatikan imannya. Saboh tima taklik tanyoe hana yum ngon sineuk ie mata aneuk yatim. Iklik aneuk yatim, geuklik mai. Aneuk yatim na pangkat droe, yaitu yatim, lé mak jih ureuëng gasien. Dua boh rhot ie mata, dua boh mata diklik gara-gara buet geutanyoe. Bala teungku nanggroe nyoe, bala. Maka tapeuseb mantong keudeh bala nyan. Kiban cara? Tateurimong aju keudeh ata Saidina Ali peugah. Saidina Ali neukheun, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Hana treun bala keucuali kareuna geutanyoe le that desya, dan hana gadôh bala nyang kana nyoe "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Hana gadôh cobaan nyang teungoh tanyoe rasakan uroe nyoe. Nyoe kamoe nyoe mandum nunggu. Ureuëng meukat ka meuri ngon gara-gara sabab musibah nyoe. Ureuëng jak u blang juga meuri. Mandum meuri. Meunyoe ureuëng nyang hana sapeue na, brat lom bahkan ka meulilanya geuh. Kiban cara bala nyoe ngon gadôh geuh, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Hana gadôh bala keucuali deungon tataubat. Kiban nyang geukheun taubat? Khuruju minal madhalim. Bék lé tameuzalim-zalim antara sesama. Bék lé tameudawa-dawa, Teungku. Nyoe uroe nyoe meuáh desya beuikhlas-ikhlas. Meumeuáh-meuáh beugét. Keuluar daripada keuzaliman. Beutapeulé meuseudeukah. Beutapeulé ibadat. Bék lé tatinggaikan seumayang. Nyang tinggai na kada. Antara lakoe deungon binoe beujroh-jroh. Bék neupake durhaka ngon lakoe, durhaka deungon peurumoh. Tanyoe lakoe durhaka ngon peurumoh, meunyoe peurumoh tanyoe hana tabi iéleumé agama. Maka nyan ata nyan Teungku, kaci meupeubeutôi-peubeutôi. Dari uroe nyoe tamulai bacut-bacut. Alhamdulillah Teungku, tanyoe inoe jeuet taseumayang uroe raya. Meunyoe droe na syedara di Malaya, baroe ka baroe ka geupeugah. Hai trok bak geuklam na ureuëng telepon. Geutanyong, "Abiya, meunyoe taseumayang ngon keuluwarga i rumoh, taseumayang uroe raya i rumoh, sah?" "Pakon han sah, lôn peugah na seumayang jih i rumoh." "Pakon teuma?" "Hai Abiya meutuwah, kupeugah bak droe, neumeudoa beu kamoe inoe. I kamoe bék ilée meujak meujamé uroe raya, kamoe teubiet i rumoh, i luwa rumoh hana muphom alasan, idenda 3.000 ringgit. Meunyoe singoh, nyan maksud uroe nyoe, meunyoe kamoe tamong bak rumoh ngon, artinya kamoe jak meujamé, ireumpok lé keurajeuen, idenda 3.000 ringgit, iculok lam peunjara 3 buleuen." Nyan denda i gampông gob. Seumayang uroe raya teuka hana, seumeujid ka isegée. Memang hana jeuet jak. Pakon? Wallahu alam. Meunyoe neutanyong pakon, tanyong bak Allah pakon. Tapi meunyoe tatanyong sabe keudroe-droe, keudroe tameudawa. Noe kon deh kon, peugah nyoe peugah jih, peugah meunoe peugah meudeh. Nyang keubeue buet, Allah ka geujok bala. Peue bala? Hana lé silaturahmi ka bala. Hai hana meurumpok lé silaturahmi. Han jeuet tameujak-jak, ka gadôh rahmat Allah. Ka gadôh nilai ibadah teuh. Itu adalah bala. Nabi neupeugah, meunyoe donya keuneuk kiamat nyang geupeugah saboh-saboh geucok nikmat lé Allah Taala nyoe keuh nyoe. Makanya tataubat. Ha, mulai daripada uroe nyoe, bék na lé dawa-dawa, bék na lé geutanyoe saling caci, saling maki, bék neujak kheun beurangkapeue keu gob, nyan peue nyang takheun lé geutanyoe geutuléh lé malaikat. Bék neupeusalah peumeurintah nyoe, neupeusalah peumeurintah jih, mandum teungku na salah bacut-bacut sapo. Peue salah geutanyoe, sama-sama geutanyoe hana meujaga kode etik nyang geujok lé Allah. Seumoga nyang lôn peugah nyoe na manfaat bagi lôn, na manfaat bagi ureuëng droeneuh, neuwoe disinoe andreuk, neujak beutrok bak kuburan ureuëng syik, neubaca samadiyah seala kadarnya. Nyoe uroe nyoe ka uroe raya, teungoh uroe kiamat juga lagée nyoe. Dang-dang geutanyoe tajak ateueh tutoe siratal mustaqim, na pertemuan, perkumpulan geujok lé Allah, geupeugét lé Allah Taala di dalam alam barzakh. Óh watée ka seuleusai daripada acara persidangan, Allah Taala neupeugah, "Fariqum fil jannah wa fariqum fis sa'ir." Hari ini, satu kelompok menuju ke syurga, satu kelompok menuju ke neraka. Tanyoe tateubiet di sinoe andreuk, nyoe desya-desya tanyoe nyang ubit-ubit ka geupeuamphon lé Allah, karena nilai seumbahyang uroe raya luar biasa. Terampuni segala dosa, kecuali adalah dosa besar. Dan mungkin saja dosa besar nyan geupeuamphon lé Allah, meunyoe bak beungoh nyoe geutanyoe bertobat lillahi ta'ala. Dan bék na lé geutanyoe hana tameumeuáh-meuáh sabe keudroe-droe teuh. Jameun Nabi Adam, watée geuneuk woe dalam syeuruga, geuyue geupeurunoe lé Allah. Neuyue kheun bak Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Akui droe salah bak Allah. Akui tanyoe le desya deungon Allah. Lakée mohon amphon desya bak Allah. Lakée hak bak Allah Taala beugeupeuroh tanyoe dalam rahmat, artinya beuroh tanyoe ureuëng dalam beuribadat, supaya ngat mulia geutanyoe donya dan akhirat. Tanyoe cucoe Nabi Adam, Bu, teumpat tanyoe dalam syeuruga. Lam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga dan na geujak keunoe donya. Tanyoe uroe nyoe taduek bak teumpat duek Nabi Adam baroe jih, dan reuncana tanyoe tawoe dalam syeuruga. Meunyoe tawoe dalam syeuruga, seutotlah jeujak Nabi Adam, seutotlah jeujak-jeujak para nabi, para rasul, para ulama. Tanyoe nyoe makhluk nyang beunama manusia. Tanyoe kon keuturonan syaitan. Tanyoe kon keuturonan Iblih. Iblih hana peurumoh, Iblih hana aneuëk. nyang keujeuet bék taseutôt langkah Iblih. Meunyoe tanyoe tucoe Nabi Adam, meunyoe tanyoe tucoe Siti Hawa, seutôtlah neuduek rot ueh indatu geutanyoe, nabi geutanyoe, teumasok rasul geutanyoe Nabi Muhammad, tanyoe umat bak akhé zaman, Nabi hana geupeurunoe geutanyoe nyang salah meunurot atoran Allah. Meunyoe hana abéh tadeungoe syedara meutuwah, jak beuet, sama-sama tameujak-jak beuet. Ureuëng beriman adalah ureuëng nyang selalu mengajak ureuëng laén sesama sahabat untuk bersabar dan mengajak ureuëng laén, "Watawasau bil marhamah" dalam Al-Quran, dan saling mengajak untuk berbagi kasih sayang. Semoga nyang lôn sampaikan nyoe na faedah kepada pribadi lôn, na faedah bagi teungku-teungku sekalian. Inti lôn, lôn jak uroe nyoe, lôn jak seumayang uroe raya deungon ureuëng droeneuh, lôn baca rukun dua khutbah, hana lôn peugah panyang lebar teuntang seujarah kurban, hana lôn peugah bak ureuëng droeneuh teuntang huköm-huköm kurban, kareuna memang ata nyan ka lheueh tabeuet di gampông. Nyang lôn peugah, ata nyang droe lôn keuneuk peugah, lôn jak dari Jeunieb, lôn keuyak peugah masalah aneuk yatim piatu bacut, lôn keuyak peugah teuntang fakir miskin ala kadarnya. Semoga kalau ada kekurangan, haba lôn nyang kureueng cocok, kureueng berkenan, lôn lakée meuáh Teungku Barayeuk that. Andai kata na nyang meuhi gata watée lôn peugah bunoe kon, nyan na nyang lôn sengaja, na nyang memang ata nyan hana lôn sengaja. Pakon jak sengaja biya ngat ingat. Kadang na gata, lôn lakée meuáh, tapi sang lôn rasa hana gata. Pakon? Idéh Jeunieb nyoe dumna hana gata lom. Ha, berarti ulée gli leubeh parah bak nyan, paléng na gata. Ha, di lôn parék tham nyan, jan gata bak tha ulée gli ngon awak Jeunieb. Ha, hana gata. Dan kepada adik-adik yang muda-muda, para remaja-remaja, ci peugét panitia aneuk yatim dalam gampông droe maséng-maséng. Ngat gadôh Teungku bala nyoe keudéh. Rayeuk that rahmat geubri lé Allah. Rayeuk that keuampunan geubri lé Allah. Semoga geutanyoe beugeurida lé Allah dunia dan akhirat. Ureuëng syik geutanyoe, baik nyang mantong na ataupun nyang ka geuwoe bak Allah, beugeupeuampon ubena desya, beugeupeuluwah alam barzakh ureuëng nyan lé Allah, beubahgia ureuëng nyan di alam barzakh. Tanyoe aneuk nyang ka geukeubah lé ma lé yah, beujeuet keu aneuk nyang berbakti kepada Allah, berbakti kepada Rasulullah, berbakti kepada agama Allah. Tameudoa bak Allah Taala uroe dan malam, beuneupuroh geutanyoe lé Allah dalam kawan ureuëng nyang beribadat, nyang bertobat nasuha, dan selalu mendapati ridha Allah untuk mengerti dengan aturan iman dan Islam nyang neubri lé Allah. Ya Allah, ya Rabbi, bék neupeumaté kamoe, ya Allah, kecuali dalam Islam. Ya Allah, ya Rabbi, kamoe mohon bak Droen, ya Allah, matikan kami, ya Allah, dalam iman, matikan kami dalam Islam. Ya Allah, berikan kekuatan kepada kami untuk kami hadapi ini cobaan yang luar biasa besarnya, ya Allah. Tapi kami yakin, ya Allah, Innaka wasi'ul maghfirah. Droen, ya Allah Taala, Maha Pengampun. Droen, ya Allah Taala, Maha Kasih Sayang. Neucabot pulang, ya Allah, bala nyang ka na nyoe. Hai kamoe theun lé, ya Allah. Le that masalah nyang teujadi dalam udeb kamoe karena cobaan nyang Droen neujok, ya Allah Taala, luar biasa. Kamoe mengakui, ya Allah, kamoe nyoe salah, kamoe nyoe le that desya, le that hal-hal, ya Allah, nyang memang lé kamoe nyoe ka kamoe peulikot lagée atoran Droen, ya Allah. Nibak beungoh nyoe, beungoh uroe raya Aidil Adha nyoe, kamoe mumat bak janji Droen, ya Allah. Barangkasoe mantong nyang lakée doa, nyang lakée amphon bak beungoh uroe raya, akan neupeuamphon, ya Allah Taala, deungon seuamphon-amphonnya. Ya Allah, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa para ulama-ulama kami, ya Allah. Ampuni segala kesalahan para pimpinan kami, ya Allah. Sayangi kami, sayangi diri kami dan keluarga kami. Ya Allah, berkati hidup kami ini dalam rahmat-Mu, dalam ridha-Mu. Semoga, ya Allah, Engkau memperkenankan doa kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Susah that gobnyan bak geupeuudeb kamoe. Anco that kamoe, ya Allah. Ah, watée kamoe teupeue meuteue ureuëng syik kamoe dalam azeueb Droen. Ya Allah, bék neuazeueb ureuëng syik kamoe, walaupun gobnyan dalam salah. Kamoe nyoe, ya Allah Taala, adalah pengganti daripada ureuëng syik, ayah bunda kamoe. Neubri keukuatan keupada kamoe, ya Allah, untuk kamoe lakée amphon keupada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe. Ya Allah, neupeubeureukat hareuta kamoe. Ya Allah, neubri hareuta kamoe hareuta nyang haleue, beurôh kamoe peugunakan bak tujuan ibadat sebagaimana nyang Droen neupeurintahkan. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Mujibas Sailin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.